Jaa, tere, aitäh. Hea on siit koha pealt edasi minna, sest et eelnevad ettekanded on mitut asja puudutanud, mis... Et kuna eelnevad ettekanded on mitmeid teemasid puudutanud, mis asja seda minu juttu sisse vaatavad, siis on siit väga hea edasi minna. Et räägime me siis puidutööstuse puhul sellest, et puidutööstus pakub lahendusi kliimaprobleemile, aga kindlasti ei suuda ära kanda kogu seda probleemi üksinda ilma, et ühiskonna muud protsesside tarbimised muutuksid. Aga sellegi poolest ma tahaksin teile lihtsalt näidata mõningaid eesrindlikumaid ja põnevamaid puidukasutuse viise, mis bioringmajanduse eesmärkidesse hästi kokku lähevad ja võimaldavad meil siis roheleppe eesmärke saavutada ja natukene võib-olla siis ka selle kaudu lihtsalt välja tuua, miks on see oluline metsa ikkagi majandada ja sealt ka puit välja tuua. Esimene nüants oli see, et muidugi esmalt paluti rääkida mul sellisel teemal nagu siis importitud toodete ja väärtusahelate teema, mis ma pean tõdema, et ei ole minu kui Eesti ekspordile suunatud puidutööstuse esindaja kompetentsi valdkond, aga ma olen selle üritanud pöörata enda kasuks ja näiteksin ka sellest, kuidas puidu kasutamisel, puidutoodete kasutamisel ja puidu väärindamisel me saame asendada neid importitud tooteid kohaliku väärtusahelaga, mis ma arvan, et on veelgi parem variant kui nende importitud toodete keskkonnamõju nii-öelda jälgimine. Rohepööre nii-öelda ja roheleppe seab väga suured ambitsioonid ühiskonnale ja peavad toimima väga suured muutused energiatootmises ja transportis eelkõige. Need muutused tänaste teadmiste kohaselt, kui me räägime näiteks elektrifitseerimisest, on väga maavarade mahukad ja nende maavarade osas me sõltume endiselt väga palju riikidest nagu Hiina, troopilised riigid ja nii edasi, kus sellist vajaliku tooreneid leidub. Ja nagu tõstaksin küsimuse sellise koha peale, et kas see tegelikult ikkagi on keskkonna sõbralik, kui me küll nagu enda ringis siin sees suudame oma tootmise ja tarbimise teha keskkonna sõbralikuks, aga lõpuks ikkagi sõltume nendest importitavatest erilistest muldmetallidest ja muudest toorainetest, mille keskkonnamõju sealgus nii kaevandatakse, on endiselt suur. Teatavasti meil on olnud juba pikka aega Euroopasse komme lükata suure keskkonna jalajäljega ja keerulised asjad siit enda õuepealt minema, et meil endal oleks hea olla. Mina arvan, et kui me eelistame jällegi Euroopa sisestel väärtusahelatel põhinevaid tooteid, siis tegelikult see annab meile suurema kindluse, et me ka tegelikult keskkonnale head teeme, sest et Euroopas on selgelt ühed maailma rangemad ja edumeelsemad keskkonnanõuded nii tootmisele kui ressursikasutusele. Ehk kus võimalik tuleks eelistada Euroopa sisest väärtusahelat. Ja mõnda siit näiteid siin siis nüüd puidu kontekstist tuua. Kõige klassikalisem tselluloositööstuse näide, kui me räägime nii-öelda ringmajanduse ja bioringmajanduse arendamisest on loomulikult üks ole pakendid, siin täna kiiresti kasvav valdkond, aga mida on hea meil tõdeda, et ma saan teile näidata siin ka esimest näidet, Eesti toiduainetööstused, kes on kasutusele võtnud sellise innovaatilise puidust pakendi, kus ka siis plastik, nii-öelda plastikust kork, mis te seal piimapakki peal näete, on tegelikult puidupõhine komposiit ja kus selle pakendi nii-öelda sisemine vedeliku kindlust tagav kilekiht on samuti tselluloosi põhisest toorainest tehtud. Ja eks siis puidu kasutamisel pakendites me saame oluliselt võidelda plastireostuse probleemide vastu ja seda siis ühtepidi läbi innovaatiliste toidupakendite, aga teispidi ka biokomposiitide, mis pakuvad otsest asendust plastikule. See juures sõltuvad sellest, millisel viisil neid toodetakse, on nad võivad olla nii-öelda biolagunevad, võivad olla mitte, siis see sõltub kasutuskohast, kus on see mõistlik ja mitte. Üks teine põnev uuenduslik valdkond on kindlasti uue põlvkonna puidust tekstiilid, et viskooskangas on küll ammu tuntud tehnoloogia, aga Soomes on minule teada olevat juba vähemalt kaks sellist algatust või ettevõtet, startup ja oleks tänapäeval moodi nimetada, mis on välja töötanud tehnoloogia, kus kasutades tooraineks puhast tselluloosi, suudavad nad
suletud süsteemis kemikaale taaskasutades ilma igasuguste jääkideta toota tselluloosi põhiseid kangaid, mida nad suudavad ümber töödelda ilma kvaliteedi vähenemiseta minimaalselt 6 korda. Ja see teema on, kui me räägime nii-öelda globaalsest keskkonnamõju vähendamisest, äärmiselt oluline selle tõttu, et need riided, mis me täna kanname, neid teatavasti sisuliselt ümber ei töödelda. Need on kas toodetud sünteetikast ehk naftapõhiselt, mis tekitab mikroplasti probleeme, või siis puuvillast, mille puhul me räägime konkurentsist maakasutusel, me räägime väga veemahukast tootmisest. Ehk et need nii-öelda tselluloosi põhised kangad tegelikult võimaldavad seda väga problemaatilist valdkonda, kus me taaskord enda keskkonna järele lükkame Euroopa ehitust välja, oluliselt keskkonnasõbralikumaks muuta. Ja võib-olla mis on põnev on see, et need tehnoloogiad saavad lisaks puhtele tselluloosile võtta kasutusse ka kõiki nii-öelda tooraine, mis sisaldavad piisavas kogused tselluloosi, muu hulgas näiteks vanu riided, mis on 100% puuvillast, või siis ka vanu ajalehti kas või. Et selle üks näide, praegu selle graafiku ma olen võtnud ühelt Soome sellisest startupilt, mille nimi on Spinnova, aga teine on siis Aalto ülikooli juures tegutsev Ioncell, ja Ioncelli kangast leiti kandis siis ka Soome presidendi proua aasta vastuvõtul, mis küll too hetk oli veel äärmiselt uus ja kallis tehnoloogia, aga minu teada on Aalto ülikool selle kõikumas demotehase faasi tänaseks juba. Et see on kindlasti üks suund, kuhu täna tselluloosi tööstus areneb. Ja kuidas Eesti metsandusesse puutub? Teatavasti meie paberipuu täna eksporditakse Skandinaaviasse, ehk siis tegelikult väga suure tõenäosusega nendes samades toodetes on siiski Eesti, kui me räägime nii sellest metsa poolt toodetud öko mahepiimapakendist kui ka nendest kangastest, siis tegelikult need on ilmselt osaliselt Eesti puudust tehtud, kuna me hetkel koha peal seda paberipuud ei väärinda. Veel üks põnev suundumus hiljuti on välja tulnud siis Stora Enso enda demo tehase või esimese investeeringuga, kus nad ligniini üritavad väärindada asendamaks grafiiti elektriautodes. Et jällegi see on üks suund, kus me saaksime bioringmajanduse abil vähendada enda sõltuvust nendest importitavatest muldmetallidest ja grafiidist, mida akudes kasutatakse, ja lisaks me elektrifitseerimisest laiemalt räägime, varsti jõuame ka selle teema juurde, et üks, mis kindlasti Euroopas importitavatest toodetest põhjustab raadamisi ja metsade seisunde halvenemist väljaspool Euroopa Liitu, on teadaolevalt palmiüli ja biokütuste teema, ehk siis et transpordisektori muutmine keskkonnasõbralikumaks seda võimaldab. Siin on natukene slaidil väikene viga. Ehk siis nüüd üks valdkond, mis on võib-olla kõige otsesemalt meie Eesti puidu väärtusahelaga seotud, et kui nagu mainiti, siis me oleme eelkõige puidumehaanilise väärindamise suunapeal siin Eestis, mille peamine väljund on ehitusesse. Ehitus on väga suure keskkonna järeljaga haru, mis vastutab päris suure hulga kasvuhoonegaaside eest. Ja puidu kasutamisel on võimalik siis ühtepidi sellesse puitu süsiniku sidudes ja seda hoonesse lukustades vähendada ehituse keskkonnamõju, aga teispidi siis ka asendusefekti kaudu. Kui me jätame hoone või kui me ehitame hoone betooni asemel puidust, siis kuna puidu töötlemine ja transport on oluliselt väiksema energiakuluga, siis jääb heitmeta vähemalt ka 1 tonni võrra CO2 iga kuupmeetri puidu kohta. Asendusefekt nüüd varieerub küllaltki palju, see on üks põhjus, miks teda täna ei arvestata on, ma saan aru, et see on teaduses veel täna natukene toores. Olen lugenud erinevaid uuringud, kus on leitud puidu asendusefekt sõltuvalt kasutuskohast 0 kuni siis 15 tonnini 1 kuupmeetri kohta. Kui me räägime 15-kordsest asendusefektist, siis see on juba päris oluline. Siin on kindlasti see koht, kus Eestil on väga palju ära teha, et meil on tegelikult olemas tugev puidutööstus, meil on olemas tugev ehitussektor, kes juba ekspordib, meil on olemas põhjanaabrid, kes täna on oma riiklikesse regulatsioonidesse sisse kirjutamas nõudeid sellele, et hooned peavad vastama oma elukaare ja CO2 jalajäljele. Et turg tegelikult täna väga soosib seda, et puidust ehitada, ja meie peaksime neid kompetentse siin Eestis kindlasti kasvatama.
siis võib-olla lõpetuseks veel, ma siin tegin kiiresti, et ajas järgi võtta. Energia teema ja puidu kasutamine energeetikas on väga palju poleemikat tekitav, aga vaadates Eestist kui metsarikka riigi poolest, siis puit on ja jääb oluliseks energiaallikaks. Meil tekib alati metsas sellist sortimenti, millele ei ole muud kasutust kui energiatootmine. Vähemasti siin lähematel aastakümnetel ei ole näha, et tehnoloogiad nii kaugele areneksid, et nad kõike seda suudaksid millekski muuks väärida, mis metsast madala kvaliteedilist tekib. Aga võib-olla lihtsalt tuua juuredega ka seda sama roheleppe eesmärkidega kooskõlas olemist, et kui me nüüd lähme ka kaugemale korraks sellest meile harjumuspärasest puidu põletamisest toasoojaks ja elektritootmiseks, siis põnevamad kasutuskohad oleksid veel nii-öelda lennuki kütused. Ehk siis, et kui me tahame transportisektori jalajälge vähendada, siis sõiduauto asendamine elektriautoga on tänaseks juba lihtne ja teostatav. Veoautodega on natukene raskem ja lennukitega on see vast üks kõige keerulisemaid, kus vedelkütustel ilmselt jääb oluline roll veel pikaks ajaks, aga siin kohal siis ongi näiteks Norras taaskord ehitamisel tehas, kus kohalikul biomassist toodetakse lennukitele kütust ja see saab asendada siis seda kas siis seda sama fossiilset või palmiõlil põhinevat biokütust. Ja teine oluline suund on, et kui me nüüd kasutame puitu elektritootmiseks või ka soojatootmiseks, siis kui seda kombineerida süsiniku kinnipüüdmise ja salvestamise tehnoloogiga, siis on see rahvusvahelise energiaagentuuri poolt välja toodud kui üks võtmetehnoloogia, kuidas kliimamõjusid leevendada, kuidas atmosfääris süsiniku kogust vähendada ja samamoodi tegelikult need see ei ole mitte enam kauge nii-öelda tulevik, vaid suurte elektritoodete juures on täna need tehnoloogid juba katsetamisel ja töös. Ja võib-olla veel kommentaariks siin Jaani eelmistele slaididele, kus ta võrdes Eesti ja Soome puidu kasutust, siis jah, tõesti Eestis meil on puidu kasutumine energeetikaks suurem, kui on ta Soomes ja päris palju kordi ja see tuleb mitmest asjaolust. Üks on kindlasti siis meie metsade olem, nagu siin ka ennevalt mainiti, siis me oleme nii-öelda mitme metsa vööndi piiri peal. Meie metsad on seda mitmekesisemad, puuliigiliselt mitmekesisemad. Ajalooliselt ei ole neid nii järjepidevalt hooldatud ja selle tõttu, kui me metsas teeme raietöid, siis Eestis tekib 36% sellist sortimenti, millele muud kasutust ei ole kui energeetika on samal ajal kui Soomes on see 11% ja see vahe tulenebki lihtsalt siis metsade olemist ja majandamisvõtetest. Et perspektiivis Eestis see võiks, kui metsaomanikud kõik oma metsasid väga tublisti majandavad, siis see peaks vähenema, aga seda ei ole ka näha, et see siin veel nüüd lähiajal juhtuks ja see nii kaua selleks, et me saaksime metsast välja tuua saepalgi ja teha sellest kvaliteetseid ja ägedaid hooneid, kuhu süsiniku lukustada on vaja, et ka see energiapuu oleks kuhugi panna. Ja ma arvan, et me võime minna siis arutelu juurde.